Ilitum rui ni anbak dolo, Bible aphuthak kanchap. Bible kopi labangso kachini pameji aphan. Lasi kechengsi arui first episode, kechengsi alam itum kethan tanglo. Lapen kedamtang arui ke Bible ke akechokchedet pen jokvan pu alam. Pi apot ma Bible along alam an ke Arnam methangsi alangli hon, alangli langchor, alangli ajo nelo ta hon pu alam itum theklonglo. Lasi akechokche pen ke jok peme. Labangso alamsi itum charlidam longtanglo. Pini abang ke, ilitum kacharlidam nangji abang ke, kachinidam nangji abang ke, Bible along kethan athepi tin ta akechokche ave. Labangso alam Jisu Khristo methang mamat ta kachejok alo barim ke chok peme pusi alangli ke hakhi pilo. Pi apot ma Jisu Khristo kachejok alo barim along keplangtang, kamanghumeme, atomo heihei, lapen akapaklang heihei, akeplang heihei. Jisu ke lake ahok alam, lake kechokche ave, lake Arnam pensi kevang pusi alangli ke hakhi pilo. Lasi labangso alangli kachejok alo, alangli kachejok alo kimi along, alangli Mathew, Mark, Luke along, alangli ke kaningje tekang alam, alangli kachejok alo barim along pensi alangli angdeng endamsi, alamthe endamsi than. Kechengsi alangli ke-endam ke Mathew angdengpi 19 along. Hadak abang ke kapinchong kapinthi alam, kasonse alam, pirthe kethip kecheng alam, laso alamsi alangli ke endamlo. Laso alam abang ke ahok alam pusi alangli ke ningjelo, alangli ke pulo, alangli ke hakhi pilo. Pirthe ke, sining pirthe kethip alam ke lake ahok pusi alangli ke ladak thanlo. Hini abang ke, Adam lapen Eve lata ahok. Adam aphan pinchong aphranglo. Lapen Adam inutvet kedo heno, pinso inutvet kedo heno pusi alangli reptak ensi arloso pinchonglo, labangso alam ta ahok pusi alangli pulo. Pi apot ma Adam lapen Eve alam, Arnam ahukum kroikre, pap keklem apot, labangso alam ta alangli thanlo, lapen alangli ke Mathew angdengpi 19, angdengso 4 pen 6 along labangso alam alangli ningjelo. Lapen labangso alam akeplang abang ke kecheng angdengpi 1, angdengso 26, 27. Lapen kecheng angdengpi 2, angdengso 7 lapen 18 along. Laso alam along pensi alangli endamlo. Halabangso akeplang alam ahok pusi alangli ke hakhi. Mathew angdengpi 19, 4 pen 6 along than lapen pilo, hakhi pilo. Lason thaksi alangli kachejok alo barim along pen akeplangtang athepi ahe Cain lapen Abel alam. Alangli Mathew angdengpi 23, 35 along pulo. Dhoromi atum kapathi alam alangli thanlo. Abel alam dak thanlo. Labangso Ibri alo 11:4 along ta labangso alam thanlo. Labangso alam kethan ke akeplang konatlo? Cain lapen Abel konatsi kedolo? Kecheng angdengpi 4, 1 pen 15 along alamsi alangli ke Mathew alo 23, 35, Ibri 11:4 along hastro along la thanpon. Lake ahok. Cain ke amu amat pathiveklo, lata ahoklo. Lapen hi-i sarpo keplang alam ta alangli kethanlo. Hi-i sarpo atum alam ta alangli thanlo. Luke angdengpi 11:18 along athanlo. Lapen labangso alam abang ke Ezekiel angdengpi 28, 11 pen 19 along ketok alamsi alangli ke-endamsi alangli ladak thanlo, hi-i sarpo alam. La aparta Noah alam ta alangli thanlo. Alangli ke Noah keklem, Noha kosonsi kedam, Arnam alangphan kangvai, alangli keklem kedam, alangli langthepi aphan kapejokji aphan, alangli kadokave keklem akam, alangli koson ma, la kadokave kethanji aphan, alangli lasonsi dak Luke angdengpi 24, 37, 38 along alangli thanlo. Labangso alam dak kethan alam abangke, Noha alam abangke, Kecheng angdengpi 6, angdengso 1 pen 14 along. Labangso alam si alangli ladak paklanglo. Lake Noha atomo ta ahoklo. Langthepi kevang ta ahoklo. Laso alam si alangli thanlo. Adunthu abangke, throk abangke, Jonah alam si enamlo. Jonah, itum langlote, Matheus angdengpi 12 angdengso 39 pen, 39, 40 along lang thekpo Jonah alam si thanlo. Jonah aphan langthepi joi, ok arlo, ok joidutlo. Alangli jothom jothom hadak arlo dolo pusi alangli pulo. Lata ahoklo pusi alangli pulo. Lason daksi monit asopo ta jothom nithom thiri arlo do nangji. Labangso alam si alangli dak kethan dam do. 12, 39, 34. Jonah alam pensi thanlo. Jonah angdengpi 1, 7 alam pensi alangli endamsi, alangli halabangso pen pachingbarsi labangso alam thanlo. Lake ahok. Jonah atomo ta ahok. Kamanghumeme, ok joidut seta, alangliphan jothom jothom aphi korak kaching-ok alam, lata ahok. Pi apot la kadokave Arnam pensi vanglo pusi alangli labangso akhi pilo. Lasi ako throksi abangke Lot apiso alam si Jisu Khristo thanlo. Dak kosonsi kethanlo, Luke angdengpi 17, 12. Athe labangso keplang abangke Kecheng angdengpi 19, 26 along nangtum langra pangbarnon. Lot apiso ke amethang achethe chepangbo abang. Jisu Khristo ke lason pi apot alangliphan Arnam pulo langri, nangpi chelangri pulo, bonta langdet apotsi alangli ke hastro along ateng pen ke alangli ingti anujok plangdetlo pusi kipu. De amethang achethe chepangbolo. Lasi lason kalidetji aphan, badu tame amethang achethe chepangbo abang chelongthuji bon chepangbo kechokche abang ke lake alangli chethe abang chinghon abang ke lake kepulo ma chepangboji. Lasi alangli methang achethe chinghon apotlo, amethang akhi chinghon apotlo, amethang ajeng ajati chinghon apotlo, amethang ahomphurti chinghon apotlo, alangli methang achethe chepangbodetlo. Laso alam si Jisu Khristo dak thanlo. Lahelo, Jisu ke Bible ke Arnam alam pusi alangli ke puthiplo. Kachejok arlo barim Arnam alam pusi alangli ke haki chothiplo. Lapen kachejok arlo barim along kethan athe tin ta ahok pusi alangli ke pulo. Lapen choklim pusi alangli pulo. Lasi Jisu Khristo ke Bible ke Arnam alam, athe tin ta ahokpet lapen chekiklong pusi alangli ke lahei alam abarim alo pen ensi kachejok arlo bari kimi along, kachejok arlo kimi along la than pajirmi ponlo. Ta mane kachejok arlo barim ta Arnam alam, Arnam pensi kevang.